2021 hk'awꞈ April ha pa 30 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, mawꞈ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 40, ka naˉ 6 te leh 8 awˬ hk'aw lo, shu htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ hkawˇ teˇ hkawˇ k'awꞈ bvuhꞈ tawˆ la ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn g'a k'oˆ maˍ piˇ tuˬ le tehꞈ ngaˬ k'awꞈ na nyi ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ-oˆ. Yawˇ hui lehˬ, suhˉ ve aꞈ kehˉ g'a chehˇ mawˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha lehˬ, mvuhˇ haw htaꞈ meuˆ la piˇ ve teˇ yanˇ, mvuhꞈ leh suhˉ ve teˇ hpaˍ nawˬ k'ai gu k'ai ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhꞈ aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve maˇ heˆ. Yoˬ, mvuhꞈ leh suhˉ ve teˇ hpaˍ nawˬ k'ai gu k'ai puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, teˇ pawˆ kaꞈ maˇ mehˉ k'ai taˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon, chaw teˇ g'aˇ le le ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve shehˆ yanˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Ponˬ taˉ ve yaꞈ sheh htaˇ maˇ heˆ k'o, aˉ nyi htaˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a hpanˍ laˬ taˉ peuˬ ve pa taw, k'awꞈ gu te gaˇ kaꞈ k'awꞈ gu te maˇ g'a-oˬ. Chi teˇ hkui laꞈ haˉ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ chi ve kaꞈ, peuˬ k'ai chehˇ ve aꞈ pa taw, maˇ peuˬ k'ai tuˬ tawˍ taˍ leh yuˬ tiˍ kaꞈ maˇ g'a. Awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi awˬ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ naˍ, ngaˬ hui maˇ shiˍ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ chi shehˆ yanˇ htaꞈ gu g'a, te g'a, pa g'a ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui te yaꞈ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ g'a ve kaꞈ G'uiˬsha yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kanˉ te chehˇ ve htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve kaꞈ G'uiˬsha yoˬ. Shawˉ pawˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ tuˬ ve kaꞈ G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 40, ka naˉ 6 te leh 8 awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ g'a teꞈ ve lehˬ, mvuhꞈ ve pfuhˇ ve hk'a shuˍ ceh yoˬ ceˇ. Mvuhˇ haw meuˆ laˬ laˇ k'o, mvuhꞈ ve pfuhˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ gu suh ve hk'a shuˍ, chaw yaˇ ve a shaꞈ lehˬ teˇ hkui tiˉ mehˉ k'ai kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, teˇ pawˆ kaꞈ maˇ mehˉ k'ai taˍ, maˇ luˬ k'ai taˍ, co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw, mehˉ k'ai puiˉ ve maˇ yeˬ ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, co co taiˍ taiˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui awˬ pon aˬ htoꞈ ma te laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ le. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve nyi hk'aˇ suh hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ maˬ, chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon G'uiˬsha gu taˍ ve cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve, chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon G'uiˬsha gu taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ 21, ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo, Iˉcaˆ awˬ pa htaꞈ na nyi ve, aˬ miˍ cawˬ, suhˆ kaꞈ cawˬ, hk'aw kaˬ le yawˬ ehˉ k'oˆ ve, hk'aw hk'oˆ lo G'uiˬsha gu taˍ laˇ tuˬ yoˬ ceh tiˉ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 45, ka naˉ 5 leh 8 awˬ hk'aw k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, yaꞈ nyi hk'e le meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, nawˬ hui meuꞈ ve kaˆ ve htaꞈ g'a ponˬ tuˬ, G'uiˬsha lehˬ teˇ naꞈ kaꞈ shiˍ taˍ leh ngaˬ hui ngaˬ htaꞈ chaw kaˬ lo Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo teˇ naꞈ kaꞈ peu laˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ, Yoˇsehꞈ lehˬ awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8, ka naˉ 28 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon, hk'a hpehꞈ la ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ te tawˆ la chehˇ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ 25 te leh 34 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui maˇ g'a dawˇ haˍ tuˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ ca tuˬ, awˬ lawn k'o ngaˆ yehˇ ehˉ awˬ pon caˇ tuˬ G'uiˬsha gu teh taˍ peuˬ, suhˉ ve awˬ pon veˆ tuˬ G'uiˬsha gu teh taˍ peuˬ, chaw yaˇ awˬ pon loˍ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha gu teh taˍ peuˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Iˉcaˆ awˬ tan yawˬ ehˉ htaꞈ gu teh piˇ ve G'uiˬsha, Yoˇsehꞈ awˬ pon Eˇjiˇtuꞈ Hpaˍrawˇ hawˉ yehˬ htaꞈ gu teh taˍ piˇ ve G'uiˬsha, Moˉseˍ awˬ pon Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ yaˇ miˇ htaꞈ gu teh taˍ piˇ ve G'uiˬsha, Eˇliˇyaꞈ awˬ pon hehˉ puiˉ hk'aw lo haˉ k'oˍ hk'aw vaꞈ htaˇ, caˇ tuˬ g'a caˇ tuˬ awˬ pon aˉ naˆ k'aˍ htaꞈ cuˇ leh gu teh taˍ piˇ ve G'uiˬsha lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi nyiˇ ceuˬ yawˇ gu teh taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ peˬ maˇ pa, hk'aˬ htaˆ kaꞈ yeˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ nyi ma hk'aw hk'a biˇ yonˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw caˇ nyi lawˇ nyi ve g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ nyi lawˇ nyi ve maˇ g'a hpuˇ sheˍ htaˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ 40 nyi 40 haˉ caˇ tuˬ ce ve awˬ yanˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ g'a hpuˇ ve yoˬ. Haˉ pui shiˍ htaꞈ cuˇ leh hkaoˍmonˇ te caˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, Mvuhˇ jaˇ kuiˬ bon yehˬ lonˉ hk'oˆ te leh pawˆ ce tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, beˬ ve lawˇ ve chi ve htaꞈ yawˇ g'a hpuˇ ve chi a, haˉ pui shiˍ htaꞈ hkaoˍmonˇ te caˇ tuˬ maˇ heˆ. Bon yehˬ lonˉ hk'aw lo pawˆ ce leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ a tuˬ maˇ heˆ. Neˇ haiˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui a leh mvuhˇ miˬ guiˬ hk'a mawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Oˇ ve htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˉ la ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ ve beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, hpu maˇ neˇ tehꞈ k'oˆ ve hpu teˇ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ caˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Hpu shi teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ, ngaˬ hui ve taˇ heꞈ htaꞈ caˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo maꞈ bawˆ loꞈ-e-oˬ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ shinˉ awˬ hk'aw lo caˇ loꞈ-e chehˇ-oˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ bawˆ htaˇ Aˍhkaˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo laˬ ve daꞈ jaˇ ve veuꞈ k'aˇ leh shi leh hpu htaꞈ sheˉ lai ve pa taw, oˇ ve htaꞈ ca g'awˆ faˉ ve pa taw, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ haˉ pui baˬ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve. Eˇliˇshehˇ ve awˬ taꞈ pehˇ, awˬ shaˍ laꞈ geh te toˇ-a k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha te ve anˇ tuˬ htaꞈ mawˬ chehˇ-a ve htawˇ, Suˇriˆ jawˇmawˇ, Suˇriˆ maꞈ poˍ Neˍmaˍ yuˬ veu laˇ ve hpu htaꞈ heuˆ gaˇ ve nyi ma cawˬ la ve pa taw, ca heˍ yuˬ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, hkiˬ tuꞈ kuiˉ k'ai k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Shaˍ tiꞈ te tuˬ ve teˇ maˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o, ngaˬ hui htaꞈ caˇ nyi lawˇ nyi laˇ ve awˬ hk'aw lo hpu shi teˇ ceuˬ cawˬ ve law. Ka tiꞈ yeˬ piˇ, hteˇ cawˇ piˇ, hpu shi k'o g'a piˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, fame tehꞈ k'oˆ ve awˬ meh bvuhˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve, awˬ meh bvuhˬ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve chi kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ chehˇ ve, beˬ chehˇ lawˇ chehˇ ve, caˇ nyi lawˇ nyi chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ jawˇmawˇ lonˉ, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ G'uiˬsha yuˬ uiˍ piˇ-a ve htaꞈ yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve te htaˇ, awˬ leh meuˇ g'a caˇ ve to nuˇ to shaˆ hpehꞈ k'ai taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Sawˉlaꞈmonˍ jawˇmawˇ G'uiˬsha geh cuˇ yiˍ lawˬ ve pa taw, G'uiˬsha cuˇ yiˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, paw sha jaˇ laˇ leh awˬ miˇ ma laiˉ g'aˇ heuˆ leh awˬ miˇ ma laiˉ g'aˇ geh ve shaˉ hoꞈ laiˉ maˇ yuˬ keu-a leh, G'uiˬsha ve Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ nyi hko yawˇ awˬ co-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ nyi hko hpehꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Paw sha ve leh awˬ meh bvuhˬ ve leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ chi ve htaꞈ maˇ g'aˇ ve chaw yoˬ law k'o, ce k'ai ve yoˬ. Chi ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve hk'e le. Caˇ nyi lawˇ nyi chaw teˇ g'aˇ le htaꞈ caˇ nyi lawˇ nyi tuˬ ve shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ cawˬ. Hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve, pehꞈ ve tzuhˆ ve haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ te ve, chi teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ cawˬ leh kaꞈ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha piˇ-a laˇ ve pa taw, maˇ cawˬ leh kaꞈ maˇ hpehꞈ, maˇ yehˇ leh kaꞈ maˇ hpehꞈ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ka tiꞈ maˇ cawˬ ve, shaˉ caˆ maˇ yeˬ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ nyi hk'aˇ suh tuˬ htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ k'o a shu yawˇ awˬ to luˬ k'ai tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ luˬ k'ai ve yoˬ. Awˬ to kaꞈ luˬ k'ai ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ ce k'ai ve yoˬ. Chi pa taw chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ caˇ nyi lawˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hpu shi kaꞈ teˇ ceuˬ cawˬ ve, awˬ meh bvuhˬ ve leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ teˇ ceuˬ cawˬ ve, k'o hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ awˬ kaˬ lo caˉ daꞈ leh, pehꞈ ve tzuhˆ ve haˉ chawˇ haˉ paˆ te tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui geh lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ gaˬ la tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon lehˬ, maˇ peˬ maˇ pa puiˉ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ ciˇ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ tiˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ sheˍ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon G'uiˬsha lehˬ dawˇ law kuiˬ teh taˍ piˇ ve cawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ chi taw taw maˇ leh moˬ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htaꞈ caw hoˆ chehˇ taˍ ve pa taw, tawˍ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ taˉ leh, hpeh taˍ laˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ k'ehˆ baˬ taˉ leh, ngaˬ hui awˬ pon teh taˍ laˇ ve dawˇ law kuiˬ lo g'aˇ hteꞈ g'uiˇ k'ai veuˬ. G'uiˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ tuˬ ve awˬ lawn, Heˍbrehˇ 12:1 leh 2 awˬ hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon g'a g'uiˇ gaˬ-e tuˬ ve, g'a g'uiˇ k'ai tuˬ ve dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ geh hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ geh teˇ geh g'a chehˇ tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ k'o ngaˬ hui htaꞈ yawˇ piˇ laˇ tuˬ ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve yaꞈ k'aw chi lehˬ, laꞈ ka yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ ka yaꞈ k'aw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh g'a k'ai ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ ca leh kanˉ g'a te ve yoˬ. Shu awˬ pon awˬ ceˬ ve nyi ma htaꞈ veuꞈ deh leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ kanˉ te tuˬ yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve dawˇ law kuiˬ lo k'ai ve yaꞈ k'aw lehˬ, suhˉ ve hk'aw taˍ ve yaꞈ k'aw maˇ heˆ. Concrete hk'aw taˍ ve yaꞈ k'aw maˇ heˆ. Kuiˬ jawꞈ hk'aw taˍ ve yaꞈ k'aw maˇ heˆ. Aˉ chuˇ hk'aw taˍ ve yaꞈ k'aw hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Hkui htiˇ poˬ tuˬ cawˬ maˇ ve yoˬ. Htaꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ maˇ ve yoˬ. Liˇ paiˍ la tuˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ maˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ leh k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ guiˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon yoˬ law k'o, yawˇ ve laꞈ shawˍ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ kuiˬ tawˆ leh awˬ yanˇ piˇ leh heuˬ leh g'aˇ hteꞈ te jawˬ ve. Htaꞈ ma pa taw te jawˬ ve le. Eˍ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ laꞈ shawˍ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ chi ve hk'a shuˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo g'a tuˬ ve laꞈ shawˍ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve dawˇ law kuiˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh g'a chehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ laˇ ve laꞈ shawˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai leh, ngaˬ hui awˬ pon teh taˍ ve dawˇ law kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ e tuˬ awˬ pon lehˬ, aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Ngaˬ hui g'uiˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ-oˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon G'uiˬsha gu taˍ ve laꞈ shawˍ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon caˇ nyi lawˇ nyi tuˬ ve htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ ve kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon dawˇ law kuiˬ G'uiˬsha teh taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ-oˬ tehꞈ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ hpehꞈ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha gu taˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ mawˬ, ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve htaꞈ cawˬ tehˬ tehˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ htaꞈ g'a tuˬ, caˇ nyi lawˇ nyi ve laiˉ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a hkanˍ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo oˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ sheˍ. Dawˇ law kuiˬ lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Venˇbaˆ teˇ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ beˬ htaˇ ngaˬ hui tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve maˇ cawˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ awˬ ceˬ ve hk'e nyi ma deh taˍ leh, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh hk'a geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, hk'a te hk'a dawˇ ve teˇ ceuˬ le uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ.